Hambai jotono tei hor kaham. Chwng tini Holodia VC ni bwkhak twi wngwi chini Holodia VC ni no khoroksa adongjwk, district ni member borok gwnangjwk Sobita Debbarma, bini nogo sak hamya chwng khnakha. Teibo swkangno chwng phainani tongmani, haiphano jora belai kesep ni bagwi chwng bini nukhungo sokpai manliya. Aboni bagwi chini district member, chini madam no chwng tini je chuksak chini jotto songgothonni borok mililaiwi chwng tini bono oro chikonsa chubamung chuba phaikha. No kwdwkma swrwi rogi kwlaijak tei hospital o bo thangwi phaikha. Tabuk bo chini district ni member ani bahai kwlaio, Sobita Debbarma bini mung hwnkhe, tei bini songsar rok bo ekdom hamya. Bo aswk hotat kore chwng emne rilainani hinwi hinmani somoi kwrwini bagwi chairman sanani chesta khaikha. Chwng tini je chukti khlaiwi chini primary committee ni president tongo, tei booth committee ni president tongo, tei oro no chini bibinno sodosyo sodosyo twi chwng tini bono je mantwi khlai phai chuba phaikha. Chwng chairman sanani chesta khaikha, chini kha tongma bai chwng je sori hamya tongmano je chukti khlaiwi tak chubanani bagwi chwng bachaui tongo, chini bubagrani naharmung, chini thansani mari, chini kwplaini mari, chwng obono chwng chubaui tongo, je chukti khlaiwi chini jara khwnai tongnai, chini central ni adong sir songno bo chwng onurodh khaio, borokni bisingtwi no chwng o phan kwrak khlaiwi yapri barogwi tongo, jotono no hambai.